Langlokso Wophong Teron amekar Chelan Teron Keso ke pangjipen ke meun idarajok ahemasor asopotums Chelan Ronghang Keso Chairman Rajuti Sotumalong kerap kehang. Langlokso Wophong Teron amekar Chelan Teron Keso Chelang Boma Pita Keso ke meun idarajok methanga kedat Cepadar era pita kimi miderajok ning kimi pens Chelan Ronghang Keso Karbiang Long Autonomous Council Chairman Rajuti So alang litum banghinia phan ahemasor tumpen keso kachelang jia phan kerap hangpon. Number 14 Korkanthi constituency ke parlo Langlokso Wophong Teron amekar Chelan Teron alangli chiklo Johnny Soselo alangli keso ke tanpik pen non ke adimalong pen chetere kamat thurun edetlo. Lasi alangli tuma hema sor lapen asopos Chelan Ronghang alangli ning me pik lapen kisung det pen kerap dun titipu abirta new salong longlo. Lasi nilituma phanta nangrap vek thapusi chuningri athe alangli tum akhia dat anta chapadoi etlo non ke keso ke chelang ja phan arideng noya ke erta avedet lo pura tim karbyang long ke ja aning ke me pik abang phu Chelan Ronghang along kerap kelong ja phan ning thelu pusi pherang ke angno chuningri. Lasi Chelan Ronghang phan prabjen pen nang rabdon vek thapusi keso data hemasor phudang singnar pipen nang pachini dun anparta number 14 Korkanthi constituency MSC mate non ke khidun bom Karbiang Long Autonomous Council Chairman Rajuti So aphan setami prabjen pen keso kachelang ponja phan tangka kadurelong nang rabdon vek thapusi alang litum pen chuning repong. Langlokso Wophong Teron arong amekar Chelan Teron aphan keso kelang ponja phan ahem Kedo anahormu setami chipadoi laplu non ke keso kelang ponja phan tangka kadure penajok hemalongsi keso aphan pachachak aret lupusi nang pachini dun lapen alanglitum karbia se ansetami charkli anke charkli lablo seta kemeja nat thang ang thekamatsi avedet lupusi chathan pon non ke media nat aphan ke thang nat ang thek amatsi avedet ason pinaklo puta ahemasor phudang singnar pilapen asopo tumpen nilituma pherang ke adim ka humrida mahod nang pachini dun pen nang chuni ridon lalo nilipo July last week adom pendo kisu chengke ke pinian ke chiklu Johnny batai du chulo masih Karbiang Long okay hai Chelan Ronghang CM fan nang lipansi chading region lo nilitum dak hospital ang si wan lipansi pente local misi lapan ala lo galam misi hai Rajuti So fanta nila litum mitangkar biasi Chelang anda Chelang lo nasi nang ke hospital ang si wan tu lipansi kerap kecehang dan Bila agam tanang ba chikujani bang pura-puri lo matindi. Tapi nang itu non bang ke la kesu Chelang fan hobida bang ke udah delo bo. Delo. Kelang di. Asinang itu bang non bang ke la bang sunon kesu Chelang fan Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Chelan Ronghang anpe de dawitum Korkanthi constituency long ke le misera itu so fan taw nang itu kerap Jalo mah. Itu hangpon ko jalo ni bitong kini kini data bidelo na si. La hai tum long si chuning ripo ko jalo. Nang itu marong mas sangat ha. Ni itu marong bang ke Wophong Teron arong. Wophong di. Wophong Teron arong. Ete Korkanthi constituency nang itu. Nang itu bang nang ning gang tung ke yat pen stami ke su Chelang panang rap vekta pulang bo. Nakalang lo. Ke hai Rajuti So council chairman speaker an pente Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Chelan Ronghang Keso. Ngrap vekta pulang ke. Vekta posina chuning ridelo. Chelang ta thai kan delo iki data bidelo. Chelang anda Chelang long ke na ke chia bidelo. Si ne rap tha jalo. Arong ke Wophong Teron arong. Langlokso. Pinya birta lang sa kang toniklo dumithakmi kardom.